Аиааира иахьыԥшымра ирымш аламҭалаз иӡырго афотоальбом 100 инареиҳаны афотосахьақәа еиднакылеит. Урҭ апроект аус адулараан иҭыхқәаз роуп. Убасгьы ашәақәа равторцәеи рынагӡаҩцәеи рнысымҩақәа, амузыкатә аԥҵамҭақәа ртекстқәеи рнотақәеи агәылалеит. Ацифровизациа аамҭазы ишахәҭоу уи аҳәаақәа рыла, уи астандартқәа рыла ишьақәгылам аинформациа иӡра алшоит. Убри азыҳәан иҳамҭоуп зегьы рзы, амузыка бзиа избо зегьы рзы, аҭоурых иазҿлымҳау рзы, аԥсуа видеографиа иазҿлымҳау рзыҳәангьы ажәақәа, анотақәа, ашәақәа ԥызҵаз рнысымҭақәа зегьы анҵаны, еизганы ашәҟәы ахьҭҳажьыз. Афотоальбом аҭыжьрала зымҽхак ҭбаау апроект «Ҳара ҳаруаа» реиҳабы хыркәшахеит, иара 2013 шықәса рзы ихацыркын. Ари аамҭа иалагӡаны апроект авторцәа Ема Хоџьааи Ҭемыр Қәычбериеи амузыкатә фильмқәа хԥа ԥырҵеит. Урҭ Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ииз ашәақәа шьаҭас ирымоуп. Афильмқәа рҿы аибашьра ахроника ахархәара аҭан, ашәақәа аранжировка рзыруит амузыкантцәа Анри Гәымбеи Алхаси Алмасхани Марколиаа. Дара еиуеиԥшым амузыкатә жанрқәа аус рыдуланы, ашәақәа ҳаамҭа иақәшәо абжьы рхарҵеит. Рсахьаҵәқәа иунарбоит шаҟа аԥсуа милаҭ иҳадгылаз Нхыҵ Кавказаа закәытә фырхацәоу. Усҟантәи ҳаидгылара, усҟантәи ҳфырхаҵара, ҳаиааира дарбанзаалакгьы иалахәыз, абра иалагылаз зегьы ифырхацәан ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри зегьы зыбзоуроу раԥхьаӡа ҳазшаз Анцәа ду иаамышьҭахь, Анцәа ду иаҳзылбаагаз Владислав Григори-иԥа дуӡӡа. Иара минуҭкгьы дацәхьаҵны дыҟазҭгьы, ҳаимлысны ҳцаргьы ауан. 10 шықәса раԥхьа «Ҳара ҳаруаа» реиҳабы анхацыркыз инаркны адгылара арҭон амобилтә еилахәыра «Аҟәафон» анапхгара. Ҳажәлар рҭоурых аиқәырхара иазырхо апроект ҳреспублика аиааира заазгаз афырхацәа ргәалашәара иамузыкатә символны иҟалеит. 10 шықәса рыҩныҵҟоуп абрыцагьы анҭыхуа, аха заҟа иҳацәцазеи абра иааныз? Убри ауп сызхәыцуаз. Сара сгәаанагарала, ари апроект Аԥсны уажәы ҳҭоурых аҿы иреиӷьӡоу апроектқәа иреиуоуп. Ари сара изысҳәо хәыҷык ҳара ҳҭыԥ алакуп азыҳәан акәӡам. Ари са изысҳәо Емагьы Тимургьы рталант, рыбзиабара, ргәыцқьара зегьы убасҟак абри иаҵоуп убасҟак. Иԥарақәа 30 шықәса ииасыз еимыздо апроектуп. Убасҟак агәаҵоуп. Ари игәаларшәагоуп. Игәаларшәагоуп ҳара ҳзакәыз, ҳагьзакәу. Абарҭ зхаҿсахьақәа хыхь ижәбо ахацәа иҳацәцаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, урҭ рҿаԥхьа ауалԥшьа ҳамоуп макьана инаҳамзгӡаӡац аҵыхәанӡа, убри ҳзынагӡо Анцәа ҳҟаиҵа. Афотоальбом аӡыргара далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара иазгәеиҭеит аибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхы иҭҳәааны ирҳәоз, ргәы зырӷәӷәоз ашәақәа аҭоурых шеиҭарҳәо. Иахьа ахдырра, ажәлар рыхдырреи аԥеиԥш азхәыцреи ҟазҵо ауаҩы дызнысыз, амилаҭ знысыз аҭоурых агәалашәароуп. Иахьатәи ахәылԥаз, хымԥада, кырзҵазкуа хәылԥазуп, избан акәзар, ас еиԥш иҟоу апроектқәа наунагӡа ҳажәлар рҭоурых иазаанхоит. Ҳҭоурых шьала иҟәыбо, уааԥсырала аиааира заазгоз Владислав ду аԥхьа днаргыланы, ҳҵеицәа лашақәа рыхьӡ кашәара ақәымзааит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари апроект еиҿызкааз Еммеи Тимури. Ҳҳәынҭқарра иахьа иамоу ахьыԥшымра, азхаҵара, аизҳара ацзааит, нагӡара ақәзааит ҳҳәынҭқарра. Афотоальбом аӡыргара зымҽхак ҭбаау атеатралтә қәыргыламҭа формала имҩаԥган, иара аҿы «Ҳара ҳаруаа» реиҳабы аҟынтәи шәақәак нагӡан. Амузыка-хореографиатә қәыргыламҭа аветеранцәеи аҭоурыхтә хроника афырхацәеи апроект иалаз аҿари алахәын. Амра Зарандиаԥҳа, Рада Чачаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.